saqlaq arlor ma Kalizaq armur armyav yawf keuvlar maqsiq. Yaef yawf byanlar mae arlawq. Khoerngae ngar heugar jawr nae nar arlawq, uqduq tanqnymr heulof-aer khawf maqjav arlawq. Uqjir nae sheuq tawr nae caer shuif dzaq-eu Miqyaer guiqlanq huiq khof laer aer nae nar, saqlaq ngamaf heudeuq siq ghaq yaeq ghaq byanni caev uiqler-awr nae, dawqcar daq-eu deuq jir maqjawr-aer nae ngamaf ya car arlawq. Heugar heugar nae nar, iqnan Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, iqnan saqlaq deuq ya car mae laer maqaer le-eu sheuq ma larkeuv nae ma. Maqngeur nmr heugar larkeuv taq heudeuq yawf ngaef-aer maqya jawr dawqcar ya car arlawq. Khoerngae heugar lafov jawr nae arlawq, saeqghawv ghawv nae uqjir sheuq tawr nae jawr ngae lawq. Awr iqnan nar artiv gor lar lof-aer nyiq car par jov taq mya, artiv par gor lar lof-aer, tsawrhaq khawf par myaq lar laer, Kalizaq armur khawf oeq yawf ngaq yawf-anr nae yaef yawf-anr keuv par keuvlar laer ghae mirnae, Miqyaer gar mrluf nga laer heulof-aer siqlar mawrlar jeq pyeuf mae. Khoermirnae maeqhu paw le dav ngae khawfni heu navmaqtser, niq-aq khof navnuiv khof laer parya mawr ngae khawfni heu navmaqtser huiqlar mawrlar nga laer noeqtmq duidui ma arlawq. Khoermirnae saqlaq ngaq-anr khawfni guiqlanq zawr-aer huiqnya arlawq. Aqyawf-anr khawfni Miqyaer nae panmaeq naeq-awr nae heulof-aer aryamq bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma laer heulof-aer aerkeuv jeq pyeuf ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan Miqyaer dawqkawq arlawq, aryamq nmr-aq ghawqmyanrni maqir-eu paq arlawq. Aerkhawfni heugar ngaq nae boftaq heu ngaeq jir nar laf ma de. Arlawq, yawqha navluf dan-eu ngeur laf. Iqnan nar heugar aryamq bif laer lar-euq mirnae aqduimaf nuima heugar bijav kar-eu arlawq. Tsawrhaq heugar jawrlof-aer nuima aqduimaf heugar bijav lar kar-eu. Ok, iqnan tov ja saq-aer Kalizaq armur Miqyaer-anr guiqlanq-anr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu bawq-iq ghae-eu lafkhoer arlawq, heumyav ghaq uiqler-awr nae arlawq, heulof-aer yamr-euq heu-aq yawqyawq pyeufluf nga. Miqyaer nae tsaqtsov-awr nae, Miqyaer nae laeqhmq lavsav taq-euq jeq pyeuf mae. Khoermirnae iqnan Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu laer iqnan arnan yawqnan navluf yawmuiq gar nae iqnan tser-awr nae mr-eu jeq pyeuf nga laer heulof-aer mawrlar mya arlawq. Khoermirnae iqnan dzawgeuf-eu gharduq arlawq, garkawv yawbae naqba tif nar aqjeq garkawv dzawgeuf mawf nga nar, damq jeq nae Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq laer aer-eu jeq pyeuf ma arlawq. Uqshoe-aer mae saqlaq arlor saqlaq deuq taef kur taqler-aer mae, armaf par maeq-awq mya laer noeq ma arlawq. Aerkhawfni, ngamaf Miqyaer gar mr yaq deuq jir ni yawqhar yawqha ya lavshiq-awr nae yawqhar yawqha yawqjawr navluf ya laejae luf-eu ya dzawgeuf luf-eu jeq pyeuf mae arlawq. Yawqghaq navluf maeqluf-eu Jarlif ardeuv pyeuf mae. Khoergar Jarlif lafkhoer ur-eu jeq yur-awr nae iqnan khawfni ghaq yurgeuf lar kar-euq lavshiq kar-eu arlawq, lavpar paq-aer ghae jeq uqshoe saqlaq arlor aer lof-aer lavpar kar-euq aqduimaf arlawq. Khoermirnae iqnan yawbae naqba tif ardanq bae-eu dawq lafkhoer damq-eu jeq nae Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq laer aer-eu jeq pyeuf ma arlawq. Dawqdaq sanqbof yawhuiq smr yawnyir ghoeq yawqha navluf siqnya luf lof-aer ngar tiqpov guiqlar ma arlawq. Nawq-euq nuima ghawrmawr hawr-eu keuv baebae le-euq mrkar sharkar damqnaeq-eu lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr mae taqhuiq taqmanr-awq laer aertaq-euq heugar arlawq. Heugar mrkar sharkar damqnaeq-eu lafkhoer heugar keuvni tiqcaev pyeuf mae arlawq. Hawr nae guiqcaf aernar Sanqpaq Miqyaer-anr aqjeq laer taqhuiq taqmanr-awq laer aertaq mae. Khoermirnae iqnan heugar keuv baebae le-euq laer khawf aer-awq arlawq. Nawqha pyur pov yar nae zeur-euq laer khawf ni aer-awq. Heugar damqlar taq-euq heu dawqtawvluf aqsurghaq taqhuiq taqmanr-eu jeq pyeuf nga laer nar, Sanqpaq Miqyaer-anr mae taqhuiq taqmanr-eu jeq pyeuf mae. Iqnan aqduimaf janr ghae-eu jeq maqngar, aqduimaf nuima huiq-eu garkawv maqngar, naqba tiv Sanqpaq Miqyaer-anr mae ya taqhuiq ya taqmanr-eu jeq pyeuf mae. Khoerlof-aer janr nar tser bae par haw-aer nar aqjeq laer par boftaq nga laer ngeur nar, nawr khoerlof-aer janr nar, nawq-euq caerjir-anr caer byan-awr, nawq-euq irpuq-anr aqgaf jav-eu byankhar taef-a. Aerlef nar heu shiqshaq jir paw garkawv taef aerkeuv taq ngar Jarlif heudeuq arlawq. Aerlef nar guiqlanq saflar paw-euq ghaq kavlar gar jir ni aerkeuv taq jeq pyeuf mae. Khoermirnae guiqlanq saflar paw ghaq kavlar-eu nar, kavlar-eu taf-aer kavlar nar, bif-eu damq paw arlawq, ngaerdzaeq-aer laejae lar-eu jeq pyeuf mae. Pyur jav mirnae bifnya damqnya-eu maqngeur-a. Pyur ghawqmya jav-eu mirnae cawba naeq nya maqngar. Pyur ghawqmya jav mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya-eu bawq-iq janrnya maqngar. Pyur ghawqmya jav mirnae Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof nya-eu bawq-iq janrnya maqngar. Aqgar nae lar nga nar, guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar-awr nae Miqyaer nae bifnaeq laf guiqlanq-anr bae guihaw nya-eu gar nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu bawq-iq janrnya jeq pyeuf mae. Aqnyir deuq, yawqha navluf ghovshaw lar deuq arlawq, khoerlof durni heulof-aer janr-eu deuq arlawq, Sanqpaq Miqyaer bae taqhuiq taqmanr-eu deuq nar, nawq-euq aqgaf jav-eu-anr aqgaf jav-eu byan-awr, nawq-euq caerjir-anr caer byan taef-a laer aertaq. Aqjeq aermawf nya nyir deuq, aqduimaf nae mr-eu jeq dawqtawvluf khoertav Miqyaer guiqlanq tiqbyan ni bifnaeq mae laer aertaq-euq jeq pyeuf mae. Aqnyir deuq, garkawv heukawv taf-aer nae dawqmaeq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 9 hawr 10 khawf ni aqduimaf aerciq par hawler kar-euq arlawq. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 9 hawr 10 mae. Heudeuq mae, bawq-iq smr jeq jav mae arlawq. Bawq-iq smr jeq jav mae. Saeqghawv bawq-aer, caer lavluiv-eu bawq-aer, baqsaqkaq bawq-aer, baqsaqkaq bawq-aer maqter lar nga. Jir nar caer lavluiv-eu bawq-aer, jir nar saeqghawv bawq-aer laer jav mae. Heu lafkhoer iqnan caer lavluiv-eu bawq-aer laer aer-eu bawq-aer ghae-eu heu hmq mae aqcir cuiv aqduimaf dzawgeuf lar ma arlawq. Ghoeq lafkhoer jeq boftaq nga nar, caer yaeqdanq bae-eu yamq-anr nae ardanq bae-awr, jawrnan shiq dzaw keuvni arnan guidav le-awq. Arnan gui davlef-awr, khoernar, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr, nawmaf Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr guiqlanq khar bifnaeq laf-euq lof-aer keuvni, nuima keuv-awr lawr-eu jeq aqyawf jawrgar yurlaf-awr, aqyawf-anr taqhuiq taqmanr-eu lafkhoer caer lavluiv bawq-iq ghae-awq laer aertaq. Caer lavluiv bawq-iq ghae-eu aqjeq-anr taqhuiq taqmanr-a jeq laer, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr mae laer aertaq mae. Uqshoe aer-eu khoerpav ardanqbae baqsaqkaq bawq-iq ghae maqkaq, caer lavluiv bawq-iq ghae maqkaq, heugar saeqghawv bawq-iq ghae maqkaq, dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr bae taqhuiq taqmanr jeq pyeuf mae. Aryaq jav nar Jarlif heudeuq bae guihaw le-a lawq. Aerkhawf ni heugar tiqdawq ardzaeq zale-eu dawq anr nya-a lawq. Ardzaeq zale-eu dawq pyeuf-eu lof-aer, jawrgawq jawrgeuf-eu dawq pyeuf mae. Aqjeq nga laer nar, khoernar, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr guiqlanq khar bifnaeq laf-euq lof-aer keuvni laer aertaq mae. Keuvni laer aer-eu dawq teudawq dawqtsuif yawr dui mar-aer naf mae. Dawqtsuif yawr dui mar-aer naf mae. Arlawq, keuvni laer aer nar yawjeq marjeq tiq muir tiq saer bifnaeq laf gar 20 baf taef yurdov teu geur mae-aq? Geur mae-aq? Maqgeur-a. Khoermirnae heugar aertaq arlawq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr guiqlanq khar bifnaeq laf-euq lof-aer keuvni laer aertaq-eu dawq-anr bae yawkhanr khanr laer sharnoeq lar kar-euq. Aqduimaf Miqyaer-anr damq jeq aernar damq nae mae, poerpawv laer gheudov nae damq nae guiqkawq jawr mae. Yawqgar maqshar noeq-a. Arlawq, khoerjeq lmq nga jer Miqyaer gar lafkhoer nar cawba naeq-eu damq naeq-eu arlawq, uqduq tanqnymr damq khawf. Aerlef nar heugar aertaq-euq ghaq jeq aer nga nar-aq, keuvni laer aertaq mae. Iqnan aqduimaf armyav pov jar Miqyaer guiqlanq-anr guiqkhof, Miqyaer-anr guiqlanq guiqkhof yawbui. Tiqpov tiqpov, tiqpov janr taef mae-a lawq. Khoermirnae heugar tser yawqdanqbae naeq-aer siqjawr gui lef nar laer aer lof-aer aqduimaf jir tiqpov ardanqbae naeq-aer gui-eu laf-a. Aqduimaf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guiqlanq deuq-anr guihaw nae, aqyawf nae bifnaeq laf-euq lof-aer keuvni yurdov-awr nae, aqyawf-anr bae taqhuiq taqmanr-eu bawq-iq yaghae lar jeq. Heu yawdui ma-aer mae. Khoermirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu bawq-iq laer aernar, bif-eu damq jeq hawr nae aqjox lof-aer yabif yadaq-eu awqshiq dzaq-aer nar taef-aer yamaeq maqngeur-a arlawq. Ngar nymq nar lavpar taq-aer, bala tser siq byanlar ardanqbae jawr nae taf nar teu taef-aer ngaeq ma nga. Aqjeq mirnae nar, khoernae nan nar aqnymr iqnan ngaeq lar naeq-a khawf ngeur nar maqpar ir nya mae. Garkawv khawf arlawq, garmanr yawkaq mirnae ngaer shaw-iq nar. Khoermirnae, teu ngae keuvlar nar teu ngae yaq-anr naeq-aer taf-eu jeq yangaeq lar jeq pyeuf nga. Aqjeq aqjar lavnoeq lavbeur-eu arlawq, ya lavshuif-eu ghaq yadawv lanq-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae lof-aer janr nga laer nar, mrtsaq-eu gharduq, Miqyaer nae aer-eu lof-aer mrtsaq nyani gharduq aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq bae narhaq-awr nae yacan tae lar jeq pyeuf mae arlawq. Khoermirnae heugar aertaq arlawq, nawmaf-anr guiqlanq khar bifnaeq-euq lof-aer keuvni, nuima keuv-awr lawr-eu jeq aqyawf jawrgar yurlaf-awr aqyawf-anr taqhuiq taqmanr-eu lafkhoer caer lavluiv bawq-iq ghae-awq. Iqnan Miqyaer nae bifnaeq laf guiqlanq-anr guihaw-awr nae, khar bifnaeq laf-euq lof-aer keuvni yurdov-awr nae, aqduimaf bawq-iq ghae kar-euq. Aqduimaf bawq-iq ghae kar-euq arlawq. Khoermirnae yawbae lafkhoer tif lafkhoer damq-eu jeq nae Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr kar-euq. Ngaq maeqnan tiqpov-aer cawba damq-eu jeq nae Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr kar-euq. Aqmeq. Tiqkawv tiqkawv lafkhoer aqjeq garkawv nga laer ngeur nar, Miqyaer-anr maershuir taqshuir. Jarlif heudeuq yawqha navluf geur nae yawqha navluf zmq-anr yawqha navluf maeq Jarlif ardeuv pyeuf mae. Arlawq, nyiq kawv tiqkawv lafkhoer Miqyaer-anr maershuir taqshuir. Aqduimaf tiqpov-aer caw kar-euq arlawq, Miqyaer-anr maershuir taqshuir. Taqshuir laer nar cawq-anr taef-aer gar dur nya-iq, yawqha yawqha aer keuvlar kar-euq, Miqyaer-anr maershuir maqshuir. Miqyaer-anr maershuir maqshuir. Ok, Jarlif ardeuv gui ma lawq. Heu khawf Jarlif heudeuq khawfni yawqha navluf siqnya luf-eu Jarlif ardeuv pyeuf mae de. Maqlaqkir sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 8. Maqlaqkir sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 8 ghoeq tser laer aerkhawf ni ngar yaef-aer bae ni lar ma iqnan lawq. Aqjeq mirnae yaef-aer bae aermawf nga nar heugar dawq tiqdawq jav, yawkhav-aer maqle keuv-eu dawq tiqdawq jav. Arlawq, myaqmyaq tiqpav ngaeq nar heugar heukawv ngaeq nar tserbymr tiqbymr taef-aer ngaeq-eu mirnae lawr. Aerkhawf ni heugar dawq tiqdawq jav aqyuif nyir deuq tiqpov gui lar ma lawq. Yaef, ngar nawmaf-anr narhaq nya. Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-anr maershuir shuir-eu tsaq taef-a lor. Maqtsaq-a. Aerkhawf nawmaf ngaq-anr maershuir shuir-euq mae. Aqjox-aer shuir ta laer nawmaf aermawf taef-aq, tserbymr tiqbymr lafkhoer maqaer, ngaq-anr damq-eu jeq lafkhoer maqaer, nawmaf ngaq-anr maershuir shuir-eu mae. Aqjeq aer nya gar, tserbymr tiqbymr lafkhoer maqaer, tiqdawq jav siq aqjeq laer, ngaq-anr damq-eu jeq lafkhoer maqaer laer aertaq nga. Heugar heudawq bae ngar arcuiv yurkanr lar jeq pyeuf ma iqnan tserbymr tiqbymr taef-aer myaqmyaq tiqpav aer keuv mae lawq. Heugar khawf aer keuv lof-aer, Iqnan heugar aerkeuv mawf-aq, ngaq-anr damq-eu jeq lafkhoer maqaer laer jir ni aertaq nga. Heugar tser geur tiqbymr taef aertaq nga. Yawqjeq yawqdamq-eu jeq arlawq, yawqjeq yawqdamq-eu jeq. Geu heu jir ni yashar noeq lar jeq pyeuf mae. Heugar yadawv anrlar jeq pyeuf mae. Mirnae ngaq-anr damq-eu jeq lafkhoer maqaer, nawmaf ngaq-anr aqjeq-aer jer laer maeqshi shirluf-eu mae. Iqnan arbaq Kali armur deuq iqnan mr-eu maeqshi shir-eu mae laer ngar maqnoeq. Arlawq, maqnoeq nya arlawq. Aerkhawf ni aqduimaf nuima lafkhoer uqshoe aer-eu keuvni maqyur dov ni, Miqyaer nae aertaq lof-aer maqyur dov ni, Miqyaer-euq pyur mae smrkhoeq khoer-anr jaqmyawf myawf dzaqluf nar aqjeq ghae luf-a laer maeqshi shirluf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Uqshoe jeq aertaq-aer, Miqyaer-anr maeqshi maqshir laer aer-eu maqnga. Aqduimaf heu yawkanr kanr laer sharnoeq lar kar-eu. Miqyaer-euq tsawrpaq aqduimaf geufmawf-eu jeq tiqbyan ni yaluf mae. Sharluf-aer bifnaeq mae arlawq. Bifnaeq gar nae Miqyaer-anr mae damq-eu tserbymr tiqbymr maqaer, hawr nae aqjeq aqjeq laer, ngaq-anr damq-eu jeq lafkhoer maqaer laer aertaq mae. Yawqjeq yawqdamq-eu gar nar paqlav sanqbof nar offerings laer aertaq. Paqlav sanqbof version nyiq hmq smr hmq-anr offerings laer aertaq. Tiq hmq ngar nae laer ngeur nar contributions laer aertaq. Heu aqjeq aer nga nar bif-eu damq jeq-eu khawf aerkeuv nae heugar pyur khawf ni anr nae heugar jav-eu yawqjeq yawq damq gar khawf ni aerkeuv-eu jeq pyeuf mae arlawq. Heugar aerkeuv uqshoe arbof armawr mawr nar. Teumirnae aqyuif nyir deuq, ngaq-anr damq-eu jeq lafkhoer maqaer, nawmaf ngaq-anr maeqshi shirluf-eu mae laer aer-eu teu. Iqnan tserbymr tiqbymr mrbyan deuq jawr mae. 10 baf 1 baf arlawq, 100 baf 10 baf, 10000 baf 1000 baf mrbyan deuq jawr mae. Aerkhawf ni yawqjeq yawqdamq keuvlar nar aqduimaf hawqbae nae maqdov le-a. Tserbymr tiqbymr mrnya lar-euq nuima huiq-eu jeq maqnga. Heugar heu nar bif-eu damq khawf Miqyaer-anr damq khawf nae hartiv jeq-eu laer sawr taq mae. Aerkhawf ni hartiv jeq-anr khawf maqmr lar siq jir ni jawr siq maqnga. Jawr mae laq? Taqpar jawr hawr tov nar, jawr nar taqpar jawr hawr aqduimaf lavsav lar kar-euq. Miqyaer-anr jan, Miqyaer-anr bikhof-eu, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu artiv tiqtiv sar tiqtiv guvlar kar-euq. Uqshoe bar uqjir hawr saqjawr geu tawr nae jawr-eu khoer nymq-mr nyiq car pyeuflar nga arlawq. Ngaq oeq yawf ngaq yawf taef-aer jawr-eu khoer nymq-mr yaef yawf byanlar nga. Aqkar nar 80 yawf maqbyanlar laer sawr-aer nya. Tiq-aq maqaer nya. Pu heu navmaqnav huiq-eu Kali-aq armur murjir ni ya laejae jeq pyeuf mae arlawq. Teumirnae heugar aermawf-awr lawq, nyiq dawq tiq dawq lafkhoer Miqyaer-anr maershuir maqshuir kar-euq, Miqyaer-anr maershuir maqshuir lar kar-euq aqduimaf arlawq. Miqyaer-anr bikhof ngae, Miqyaer-anr damq naeq ngae, Miqyaer-anr maershuir maqshuir ni damq tsawrhaq nar, Miqyaer aqjeq janr ma laer aertaq nga nar, tser lafkhoer gui-awq mae nymr-aq. Maqlaqkir sanqbof yawhuiq smr yawnyir tser lafkhoer nymq-mr hawr ya gui-ir jeq pyeuf mae arlawq. Aqjeq aertaq nga, ngaq-euq guiqtawq nymr nymrma lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr javlarni tserbymr tiqbymr tiqbyan ni yurlaf-awq. Khoernar, nawmaf ngaq-anr lawqhaw mqtav larghov deuq pandzae jir-awr, muiq-eu guiqlanq dawqtawvluf byankhar-ir gar keuvni, nawq-anr, nawmaf-anr ngar shaev-anr naeq ma. Aqjeq janrnaeq-aer nya, shaev shaev-anr naeq ma laer aer nya, bifnaeq ma laer aer maqngar siq, shaev shaev-anr naeq ma aer nya. Muiq-eu guiqlanq mqtav larghov pandzae jir-awr nae shaev shaev-anr naeq ma laer aertaq. Aerkhawf ni maershuir shuir-awr nae, Miqyaer-euq pyur Miqyaer maqbi khof ni hawr nae nuijeq damq gar khawf ni nawr maershuir shuirluf nar, aqjeq aertaq nga, ghof-aer bae guilar kar-eu nymr-aq, uqshoe tser bae gui nymq-mr ghof-aer bae guilar ma. Aqjeq aertaq nga, tsawrjeuq jeuqlan ni ngaq-anr maershuir shuir-eu mirnae, nawmaf dawqtawvluf yaqkhaer yaqgar yadaq taef-a. Aqjeq mirnae aqyawf khoerlof-aer taef pyeufluf nga. Kali-aq pyeuflar-euq, ghoeq khof tser khof byar ma, nyiq tser khof byar ma, smq tser khof byar ma, oeq tser khof byar ma, aqjeq mirnae aqyawf tiqkawv lof-aer taef javluf nga laer ngeur nar, Miqyaer-anr mae maershuir shuirluf mirnae mae. Miqyaer-anr mae maershuir shuirluf mirnae aqyawf tiqkawv lof-aer javluf-a. Miqyaer-anr maershuir maqshuir ni, arlawq, tserbymr tiqbymr bikhof gar maqaer, nuijeq damq gar maqaer, Miqyaer-anr maershuir maqshuir ni bifnaeq nar, Miqyaer-anr mae lawqhaw laer aertaq mae. Miqyaer aqjeq aer nar, mqtav larghov pandzae jir-awr nae shaev shaev-anr naeq ma laer aertaq-euq mae. Arnav ni tmqlar maqsiq aqkaq dawq shaev shaev-anr naeq ma laer aertaq, cuiv taef-aer bif gar aer-eu maqngar. Tiq hmq taef-aer bif gar shaev-anr naeq nya laer aer mae-aq? Maqaer-a. Tiq ghaq nyiq hmq taef-aer bif gar shaev shaev-anr naeq nya aer nya mae-aq? Maqaer-a. Maqgui jircoer ni bif gar aqjeq laer aer-a? Shaev-anr naeq nya laer aer-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Aqyuif nyir deuq, aqduimaf Miqyaer-anr maershuir maqshuir kar-eu tiqpov aer kar-eu ngaq nae, Miqyaer-anr maershuir maqshuir. Dzeurlaf ngae shuir-eu khawf, kar nar taqpar shuir de. Iqnan nawmaf aer ghaq maeq maqshuir laer. Ok. Teumirnae smq kawv tiqkawv lafkhoer le ma arlawq. Smq kawv tiqkawv lafkhoer le ma. Miqyaer-anr sarjax yif-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu. Maershuir maqshuir, Miqyaer-anr sarjax yif-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali nae yawqghaq khaer deuq-anr aernaeq-euq pyurmyawq jeq hmq ghaq arlawq, maqsiq maqdawr-eu tsawrganr yuf-eu pyurmyawq jeq hmq ghaq garkawv aer maeq-eu mae. Khoergar pyur jav-eu aqda-eu ghaq nar Miqyaer-anr mae aer keuv taq jeq pyeuf mae. Miqyaer mae keuv taq jeq pyeuf mae. Aqyawf maqsiq maqdawr mirnae, aqyawf-anr bae pyur myawq jeq hmq gharduq maqpar janrnya nga. Aqjeq mirnae aqyawf pyur yumqjeq yumqjeq-aer can khoer aqyawf yasiq bawle-a. Khoermirnae maqpar bigeuf nya ngar nawq-anr bae laer aernaeq ngae tiqjawr aqyawf tiqjar, aqmyaf daqle aqmyaf daqle laer nawr ngaq bawle aqmyaf daqle laer tsawrganr yuf yuf can ngae aqyawf irkanr bi hageuf ni gharduq. Heugar guiqguiq ir nar arlawq, Lurkaf sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 10 lafkhoer guiqguiq ir ngae aqjeq par aertaq nga, aqjeq laer mawrlar nga nar, gar yawnyir lafkhoer sarjax zif-eu tsawrhaq, gar yawhuiq lafkhoer khawf sarjax zif taef-a. Gar yawnyir lafkhoer maqsiq maqdawr-eu tsawrhaq, gar yawhuiq lafkhoer khawf maqsiq maqdawr-a. Heugar heu gar yawnyir laer aer-eu heugar aertaq-eu nga nar, pyurshuir bae aerkeuv dawq pyeuf-a. Gar yawnyir laer aer-eu hmq pyurshuir bae aerkeuv dawq pyeuf-a. Khoermirnae pyurshuir keuvni nawr mirtsaq khoertav jav maqzif-eu pyurshuir keuvni nawr sarjax maqzif nya-eu nar, marmarni gui-eu guiqlanq khoer maqbif laer aertaq nymr gui ka-aer ma arlawq. 11 lafkhoer jeq aertaq nga, mirtsaq pyurshuir myawqganq-anr nawmaf tuvtaeq ngae sarjax maqzif nar, marmarni ghae-eu pyurshuir myawqganq-anr bi tuvtaeq-eu gharduq aqsurghaq jancoer nmr. Heugar heu nar, marmarni ghae-eu arlawq, marmarni ghae-eu pyurshuir myawqganq-anr bi tuvtaeq-eu gharduq, heu nar guiqlanq saflar paw guiqlanq-anr bae jir ni aerkeuv taq-eu jeq pyeuf-a le. Marmarni ghae laer aer-eu mq nga nar, arlawq, mirtsaq khoertav jav pyurshuir myawqganq-anr deuq maqnyaef taeq nya nar, marmarni ghae guiqlanq nawq-anr bi nyaef taeq gharduq aqsurghaq jancoer nmr. Nymq-mr Miqyaer nae bifnaeq taq-euq guiqlanq uqshoe bawle ghaq nae aqyawf yaqkhav bae bi jeq hmq taq lof-aer aqduimaf-anr bae bi jeq hmq taq-euq bawle. Arlawq, aqduimaf sarjax zif luf ma laq maqngeur nar aqdui gar zmq le. Uqshoe aer-eu Miqyaer maershuir maqshuir ni Miqyaer-eu jeq Miqyaer yurdov-awr Miqyaer gar mr lafkhoer khawfni damq khof luf-eu bif khof luf-eu tsawrhaq pyeufluf nar, iqnan nawr sarjax zif-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, marmarni ghae pyurshuir myawqganq khawfni nawq-anr bae anaeq peuq ni gharduq Miqyaer khawfni jancoer lar-eu jeq pyeuf mae. Jancoer lar-eu jeq pyeuf mae. Khoermirnae gar 11 lafkhoer aertaq lof, mirtsaq pyurshuir myawqganq-anr nawmaf tuvtaeq ngae, sarjax maqzif nar, marmarni ghae-eu pyurshuir myawqganq-anr bi tuvtaeq-eu gharduq aqsurghaq jancoer nmr. Khoermirnae laftav paw 10 lafkhoer aertaq, gar yawnyir laer aer-eu hmq nga nar, heugar heu canr nar pyurshuir mae aertaq jeq pyeuf-a. Heugar sarjax maqzif nar, marmarni ghae guiqlanq-anr gar jeq sarjax maqzif mirnae, marmarni ghae guiqlanq heu-aq, aqdui sarjax maqzif deuq gharduq maqza nya laer aertaq jeq pyeuf-a. Khoermirnae aqduimaf sarjax zif gharduq aqyuif huiq nga laf maqhuiq nga laf nar, yawdui ma huiq mae. 12 lafkhoer par geur nar jeq nga, nawmaf aqcawq-eu myawqganq-anr sarjax maqzif nar, nawmaf-anr of-eu myawqganq aqsurghaq anaeq laf peuq nmr. Jarlif gui nar heugar heu yawmuiq paq-aer luivluiv laer maqpyaev tser-ir nar, heulof-aer taef gui caev gharduq arlawq. Aerkhawf ni povtser-ir nar, yawdui ma aqduimaf-anr bae dzawgeuf paq-aer ghae, aqduimaf-anr bae maeqnaeq tsovnaeq taq-eu Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf mae. Khoermirnae aqyuif nyir deuq, Miqyaer-anr sarjax zif lar kar-eu, Miqyaer-anr dawqpae taq lar kar-eu, Miqyaer-anr bae sarjax zif lar kar-eu, Miqyaer-anr sarjax zif lof-aer Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guiqlanq-anr khawfni, Miqyaer-anr sarjax zif lof-aer yurdov-awr nae, Miqyaer-anr damq khof-eu jeq, Miqyaer-anr bif khof-eu jeq mrlar kar-eu laer heulof-aer iqnan aqyuif geuflar-eu jeq pyeuf ma. Naqba smr lafkhoer jeq-a laer, sarjax zif-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu, sarjax zif-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu. Oeq lafkhoer ir ma lawq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr taqngaer. Taqngaer laer nar cawq-aer gar dur nya-eu jeq aer-eu la. Ngaq maeqnan tiqpov aer cawq-aer, Miqyaer guiqlanq-anr maqngaer. Miqyaer guiqlanq-anr maqngaer. Jarlif tiqdeuv lafkhoer heulof-aer ma lawq. Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca deuq-anr 46 bawrtsanq lafkhoer, bawrtsanq bawrdanr lafkhoer sheuqsheuq tsanr nae sheuqgha laf nar, Miqyaer Morseq yur nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bae dawq ngaeq mae, dawq maeq maeq mae. Aqjeq aer nga nar, aqyawfmaf tiqhaeq nar pyur jav lar keuv-ar nga, pyur hawshuir jav byan lar nga, arlawq, dzaq-eu dawr-eu jeq kuflar jir nga, arlawq, yawr khawfni myaqlar nga, mawrner khawfni myaqlar nga, yawqjeq navluf myaqlar bae lar nae dzaqlof dawrlof dzaqtuiv dawrtuiv javlar nga. Khoermirnae aqyawfmaf nuima huiqlar gar gu mirnae Morseq yur nae Miqyaer dawq ngaeq taq jav mae, arlawq. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 17-awr 18 bae hawlar ma. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 17-awr 18-anr, 17 lafkhoer jeq aertaq nga. Khoermirnae nawmaf yawqha-euq ghaq hawr-eu yawqha-euq baoq-anr ghoe-awr, yawqhar yawqha smrmuiq muiqlar-euq ma laer tiqjawr-iq taqnoeq. Aqjeq laer, yawqha-euq baoq-anr ghoe-awr yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae smrmuiq muiqlar-euq ma laer tiqjawr-iq taqnoeq laer aertaq nga. 18 lafkhoer par gui ma. Smrmuiq bimuiqlar-euq baoq bifnaeq-eu ghaq-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer mae laer tiqjawr-iq maqngaer ni noeqkeuv-awq. Nyiq dawq jav nya-eu gar, tiqjawr-iq taqnoeq laer aer-eu lof-aer, tiqjawr-iq maqngaer ni noeqkeuv-awq laer Heu nyiq deuv lafkhoer, arlawq. Teumirnae tiqjawr-aer taqnoeq laer aer-eu aqjeq-anr bae aer nga laer ngeur nar, nawmaf yawqha-euq ghaq hawr yawqha-euq baoq-anr ghoe-awr nae, yawqhar yawqha pyur jav lar-euq ma, yawqhar yawqha ghaenya lar-euq ma, yawqhar yawqha smrmuiq muiq lar-euq ma laer tiqjawr-iq taqnoeq laer aertaq-euq. Iqnan aqyuif nyir deuq, heugar larkeuv taq deuq, ngar nya-eu mirnae, ngar bym-eu mirnae, ngaq nae mrlaq-aer ma ha, ngaq nae pov ya-euq ma ha, heugar pyurshuir-eu daq ngaq nae janr-eu ma, nymr nymr ngaq nae tsov ma laer tiqdeuq lavnoeq hmq tsawrhaq jawr-eu ma. Aerkhawf ni Jarlif heudeuq-anr bae gui-awr nar, pyaev laer gale mae aqyuif deuq. Aqjeq aertaq nga nar, khoermirnae nawmaf yawqha-euq ghaq hawr-eu yawqha-euq baoq-anr ghoe-awr yawqhar yawqha smrmuiq muiq lar-euq ma laer tiqjawr-iq taqnoeq laer aertaq. Tiqpov nav noeq-awq laer aer-eu mya laq? Maeqshar-aer, jawrnan tiqjawr-anr tiqpov noeq-awq laer aer mya laq? Maqngeur-a. Tiqjawr-iq laer aertaq, tiqjawr-iq maqya noeq gar aer-eu jeq pyeuf mae aqyuif nyir deuq. Khoermirnae nawr javluf-eu nymr lo, lokeu, pyurshuir saer dawqtawvluf teu nawq-euq baoq hawr nawq-euq ghaq-anr ghoe-awr nae, yawqhar yawqha smrmuiq muiq lar-euq ma laer tiqjawr-iq maqya noeq ni saqtiq taq gharduq yawduima yaer huiq mae. Nyiq dawq-anr lafkhoer tiqdawq ngaeq dzeur ma laq, nyartav tiqdawq nar aqjeq nga. Smrmuiq bimuiq lar-euq baoq bifnaeq-eu ghaq-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer mae laer tiqjawr-iq maqngaer ni noeqkeuv-awq. Aqjeq aqjeq laer, tiqjawr-iq maqngaer ni noeqkeuv-awq. Tiqpov aer, tiqpov aer lar ma lawq, tiqjawr-iq maqngaer ni noeqkeuv-awq. Uqshoe nar, 17-anr nar jeq-a, tiqjawr-iq taqnoeq laer aertaq. Aerkhawf ni 18 nar jeq aertaq nga, tiqjawr-iq maqya ngaer ni noeqkeuv-awq. Aqduimaf ghaq nae maqngeur-a ghaq, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq jeq pyeuf-a, Miqyaer-euq guiqlanq taef-a, Miqyaer nae marmar tir ngaq-anr mae bifnaeq laf-euq guiqlanq mae laer, Miqyaer nae mrnaeq laf-euq mae laer tiqjawr-iq maqngaer ni noeqkeuv-awq laer aertaq. Khoermirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq aqduimaf, jawrnan tiqjawr tiqpov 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 taef lawnmr maqngeur ya lawq. Arghawq maqdov dov nae lawnmr nar tiqpov taef nga lawr. Aerkhawf ni yawjawr nar ma aqduimaf yawjawr nar ghawqshawq tur nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu, Miqyaer guiqlanq huiq pov, Miqyaer guiqlanq huiq mya laer aer-eu, Miqyaer-or nawq guiqlanq-anr jaceuq ma de laer aer-eu yawjawr nar mrluf mae. Tiqjawr-iq ngaer-eu maqza nga arlawq. Heugar aertaq lof nar khoermirnae, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq naeq-aer dzaqtaq-euq sarjax-anr iqnan keuvni aqyawf zifluf-eu mirnae khoerlof-aer mr-eu mae. Aqpoeq aqbawr deuq-anr sarjax dzaqtaq-euq aerlef nar, guiqlanq bif ma laer aertaq-euq gar aer-eu jeq pyeuf. Aqyuif nyir deuq, khoermirnae heugar Miqyaer guiqlanq-anr taqngae laer aerlar jeq pyeuf ma. Oe lafkhoer, Miqyaer guiqlanq ngae nae maqgeuf nya. Aqduimaf nae mrnya sharya ma laer tiqpov nav tiqpov nav maqngeur myaqmyaq tiqpav tawr noeq lar ma. Aernaeq nya, uqyar lafkhoer ga-eu tsawrhaq tiq ghaq pyur pov laf-aer nya mae. Pov laf-aer nya mae. Maqpov laf-aer nya. Lawrbawq caev nya mae. Uqyar lafkhoer yufluf tsawrhaq tiq ghaq lawrbawq caev nya mae. Garpae pyav nya mae. Ka khawf ka-ir nya mae. Lawrbawq laeqler nya mae. Heugar sharnoeq haw. Jawrshar dov-eu jeq aer-eu teu nawq-anr bae Miqyaer nae maqbif naeqlaf lawr nar, nawr uqyar yuf tsawrhaq yaf-eu. Khoermirnae aqduimaf jav, nawr jawrgar javluf-eu aqdui jawrgar oekeuv taq-euq pyurshuir myawqganq Miqyaer nae biflaf-euq mirnae, tiqjawr-iq maqnoeq ngae ni, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Miqyaer guiqlanq-anr tiqjawr-iq taqngae laer heulof-aer aerkeuv taq jeq pyeuf mae. Yawqha nae mrnya-euq ma laer tiqjawr-iq taqnoeq laer aertaq lof-aer, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq taef mae laer yawqjawr nar maqngae ni noeqkeuv-awq laer aertaq-euq dawq pyeuf mae. Khoermirnae Miqyaer guiqlanq-anr maqngae tiqpov aer lar gar-eu, Miqyaer guiqlanq-anr maqngae. Aqmeq. Arnav keuv aertaq ngaq-awr Haqgaer sanqbof lafkhoer haw-aer nar, mirtsaq khoertav kharjav-eu pyurshuir dawqtawvluf ngaq-euq ma laer aertaq Miqyaer-a. Khoermirnae aqduimaf tiqpov nav Miqyaer guiqlanq-anr ngae-awr nae, dawq ngaeq ngae-aer bar irjeur gar or-iq maqngeur nya laer par noeq lar deuq ghawqjawr maqsiq arlawq. Miqyaer guiqlanq taef bae daef-a. Yawqpaq-anr pyaev tser haw nae ngaeq-aer gui haw nya nar ngaeq-aer Miqyaer guiqlanq teu haeq laer mawrlar yur yur dov taq-eu. Maqgui ni jawr nar tiqjawr maqmawr lar-a. Khoermirnae guihaw-awq, jaceuq-awq, bikov-awq, damnaeq-awq laer heulof-aer ghaq bif jeq pyeuf ma. Oe lafkhoer Miqyaer guiqlanq-anr taqngae laer heulof-aer guilar jeq pyeuf ma. Ngaq kawv tiqkawv lafkhoer aqjeq nga nar, guiqlanq huiqkhof-eu siqnya-eu tsawrhaq pyeuf kar-euq. Jarlif ghawqmawr ni anr-eu mirnae par gui ma. Arlawq, ciqcuiv aer gui lar ma. Guiqlanq huiqkhof-eu siqnya-eu tsawrhaq pyeuf kar-euq. Jarlif yawshuif dmq lafkhoer arlawq, Lurkaf sanqbof yawhuiq 17 mae khawf ler nar yamawr mae, coeqdoi 10 ghaq garkawv. Coeqdoi 10 ghaq garkawv yamawr mae. 10 ghaq lafkhoer Yeqsur Kali nae lavtaq-euq dawqtawvluf lavtaq naeq jir-euq. Aerkhawf ni ghofkhof lar-awr nae guiqlanq huiqkhof lar-euq armyav ghaq jawr-a. Tiq ghaq jawr-eu taef. Aernaeq nya-iq nyir deuq. Yawbae naqba tiq, guiqlanq huiqkhof-eu siqnya-eu tsawrhaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf. Guiqlanq huiqkhof-eu siqnya-eu tsawrhaq aqyawf guiqlanq par za-eu mirnae, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-a. Nyiq, guiqlanq huiq-eu, guiqlanq huiqkhof-eu siqnya-eu tsawrhaq, guiqlanq huiq-eu garkawv mrdov lafpeuq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Siqdoe-aq, Saqmaqliv tsawrhaq-aq, aqyawf guiqlanq huiqkhof-eu siqnya-eu tsawrhaq mirnae, aqcawq taf-aer maqdur ni aqyawf-euq guiqlanq huiqkhof mawf-eu garkawv khoer aqjeq ghaq mrdov lafpeuq-eu tsawrhaq pyeuf-a. Uqdmr caevlar nae Yeqsur Kali-anr aqkuir maeqshi ghawvbyav-awr nae jaceuq lar-euq mae. Guiqlanq huiqmya laer aernaeq lar-euq jeq. Heugar dawq nyiq dawq smr dawq ngaeqgeu lar jeq pyeuf ma. Smr lafkhoer, guiqlanq huiqkhof-eu siqnya-eu tsawrhaq aqcawq taf-aer beugar tsawrhaq pyeuf mae. Tser ghaq jawrgar nae aqyawf tiq ghaq beugar, aqjox lof-aer tsawrhaq mirnae-a, guiqlanq huiqkhof-eu siqnya tsawrhaq pyeuf mirnae mae. Guiqlanq huiqkhof-eu siqnya tsawrhaq aqcawq navmaqtser beugar tsawrhaq pyeuf mae. Iqnan aqduimaf Kalizaq deuq jir ni guiqlanq huiqkhof-eu siqnya mirnae aqcawq taf-aer beugar-eu ma. Iqnan tiqpov tiqpov Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq pov-aer, arlawq, Kalizaq deuq yawqghaq navluf janrluf mae. Arnan maqdur ler taef-a. Khoermirnae aqcawq taf-aer beugar-eu Kalizaq deuq Miqyaer-euq zaqdeuq pyeuf ma. Guiqlanq huiqkhof-eu siqnya tsawrhaq pyeuf mirnae. Aqmeq. Arlawq, aqyuif deuq oeq lafkhoer jeq nga, guiqlanq huiqkhof-eu siqnya-eu tsawrhaq guiqlanq bifnaeq-eu ghaq jawrgar ghof lar mae. Arlawq, siqdoe ghaq aqjeq ghaq tiqpov taef-aer guiqlanq bifnaeq-eu ghaq jawrgar ghof ler-awr nae guiqlanq huiqmya laer aer ler-eu jeq pyeuf mae. Khoermirnae guiqlanq huiqkhof-eu siqnya-eu tsawrhaq guiqlanq bifnaeq-eu ghaq jawrgar aqjox janr nae khawfni ghof lar-eu jeq pyeuf mae. Beugar mae, ghof lar mae. Aqjeq janr nar nga, guiqlanq huiqmya laer aer khof lar-eu jeq pyeuf mae. Arlawq, ngaq lafkhoer guiqlanq huiqkhof-eu siqnya-eu tsawrhaq guiqlanq bifnaeq-eu ghaq garkawv maqjaceuq-aer maqjawr coer-a. Siqdoe-aq garkawv sharnoeq sher, Yeqsur Kali-anr yawf maqjaceuq-aer maqjawr coer-a. Maqjawr coer-a. Maqjawr coer-a. Aqjeq mirnae, marmarni aqyawf-aq Miqyaer guiqlanq baqdanae yataq ler ma laer jan. Khoermirnae aqyawf guiqlanq maqhuiq-aer maqjawr coer-a. Khoermirnae, kof lafkhoer lawq, guiqlanq huiqkhof-eu siqnya-eu tsawrhaq guiqlanq-anr arpoeq taq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Siq lafkhoer guiqlanq huiqkhof-eu siqnya-eu tsawrhaq guiqlanq parya dzaeq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Heugar mq nar saqkaq yawdui-aer taf nga. Guiqlanq huiqkhof-eu siqnya tsawrhaq guiqlanq parya dzaeq-eu jeq pyeuf mae. Lurkaf sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 19 lafkhoer arsaq garkawv kawv tafler-awr nae arsaq saq dui lafkhoer jeq aertaq ma. Aqcawq tsawrhaq khoernar, tsawrhaq khoerghaq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Tur-awr ghof-ir-awq. Nawr jan-eu jeq nawq-anr bi taqler-eu mae laer aer-eu. Tur-awr ghof-ir-awq. Nawr jan-eu jeq nawq-anr bi taqler-eu mae laer aer-eu. Khoer maqaer minav aqyawf taqler ghaq nae ghoflar taq ghae. Dawq heudawq marmar jir dawqtsuif yawnav nav laer pyaevtser hawler ghae tiqjawr aqjeq yamawr nga nar, guiqlanq khoertav guiqlanq bifnaeq nga laer siqlar. Tur-awr ghof-ir-awq. Nawr jan-eu jeq aqjeq laer, nawr jan-eu jeq nawq-anr bi taqler-eu mae laer aer-eu heu dawq nga laer nar, guiqlanq khoertav guiqlanq bifnaeq-eu gar aer-eu jeq pyeuf-a. Khoermirnae guiqlanq huiqkhof-eu siqnya-eu tsawrhaq guiqlanq parya dzaeq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqmeq. Yawduima tmqlar nya-a lawq. Guiqlanq maqya mawf-eu tsawrhaq jawr mae-aq? Aqyuif maqjawr-a, pov pov-a-ir-awq. Aerkhawf ni, aqgeu jeq maeqnan caw tae nga nar, guiqlanq maeqnan caw tae-a. Khoermirnae guiqlanq maqya nya-eu nya jeq-a. Guiqlanq geufmawf nar guiqlanq maeqnan caw tae mirnae, guiqlanq geufmawf ni mirnae guiqlanq maeqnan caw tae ngar nar, aqjox guiqlanq maqya lavler laer aer taef-a. Maqngeur-a. Guiqlanq bifnaeq-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr maqcaw tae-eu nar, guiqlanq laer aer-eu jeq teu maqya nya-a. Khoermirnae guiqlanq bifnaeq-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr mae, Miqyaer nae bifnaeq-euq guiqlanq-anr mae jaceuq-awr nae noeqkeuv-awr nae guiqlanq huiqkhof-eu siqnya tsawrhaq nar, Miqyaer nae guiqlanq taf-aer guiqlanq-anr parbi dzaeqnaeq-eu jeq pyeuf mae. Khoermirnae aqyuif nyir gar larkeuv taq aqyuif nyir deuq, aqduimaf guiqlanq maeqnan caw tae nar lafdoe doe lar mae le. Arlawq, guiqlanq bifnya-eu ghaq maeqnan caw tae nar, nawr nuisar yaya-aer guiqlanq zaluf tsawrhaq-awr ghaq nawr heugar jawrluf yawqghaq navluf pyeuf taef-a. Khoermirnae aqyuif nyir deuq, iqnan guiqlanq huiqkhof-eu siqnya tsawrhaq aqduimaf pyeuflar kar-euq arlawq. Arsaq saq-aer ma. Damq jeq-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq ngar laer siqlar-eu sarkir pyeuf. Ghovshaw lar maqsiq. Damq jeq-aq, tiqpov-aer caw nga ngaq nae lawq. Damq jeq-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq ngar laer siqlar-eu sarkir pyeuf mae. Aernaeq nar, marmar ni duima keuv-awr nae mrdov laf-euq damq jeq taq, aqcawq hawmawr-euq khawf, arlawq, heughaq Miqyaer-anr gaq ngar laer siqlar-eu sarkir dovlar. Nyiqdawq tiqdawq lafkhoer heu ngaq dawq ngaeq nar arsaq saq-aer ma lawq. Nyiqdawq tiqdawq lafkhoer damq jeq-aq Miqyaer-anr gaq ngar laer siqlar-eu sarkir mae. Tiqpov-aer caw ma ngaq nae damq jeq-aq Miqyaer-anr gaq ngar laer siqlar-eu sarkir mae. Ghovshaw mya laf aqyuif nyir deuq, Miqyaer arnavni gaq nga laer aer-eu teujeq ni, daq-anr jeq nae khawfni siqlar-eu sarkir mae de. Smrdawq tiqdawq, daq-anr jeq-aq Miqyaer-euq guiqlanq-anr ghovshaw-awr guihaw nyalar-euq sarkir mae. Arlawq, ngaq maeqnan tiqpov-aer jawr ma. Daq-anr jeq-aq Miqyaer-euq dawq-anr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr ghovshaw-awr guihaw nyalar-euq sarkir mae. Or, ghaq, heunav mar nar nuima keuv mawr ngae tiqjawr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr ghovshaw mirnae nga. Miqyaer-euq guiqlanq-anr ghovshaw mirnae, arbax Kalizaq armur dov ja saq-aer Kalizaq armur nae damqtaq jeq pyeuf nga. Miqyaer-euq guiqlanq-anr ghovshaw nyalar-euq sarkir laer siqlar nga. Oeqdawq tiqdawq, daq-anr jeq-aq Miqyaer-euq dawq maeqnan cantae ngar laer siqlar-eu sarkir mae. Ngaq maeqnan tiqpov-aer jawr ma. Daq-anr jeq-aq Miqyaer-euq dawq maeqnan cantae nga laer siqlar-eu sarkir mae. Miqyaer nae aertaq-euq laer, Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer bigov damq gov-eu jeq ghawqmyani aertaq-euq mae. Damq jeq ghawqmyani aertaq-euq mae. Khoermirnae, iqnan mrdov shardov-euq haq Miqyaer-euq dawq maeqnan cantae nga laer siqlar-eu sarkir mae. Arsaq saq-ir dawq. Daq-anr jeq-aq, dawq maqngaeq dov gar nae gaq nga laer siqlar-eu sarkir mae. Ngaq maeqnan tiqpov-aer caw sher. Daq-anr jeq-aq, dawq maqngaeq dov gar nae gaq nga laer siqlar-eu sarkir mae. Aqyuif nyir deuq, dawqtsuif zawr ma-aer naf-eu dawq pyeuf mae dawq heudawq-aq. Daq-anr jeq aertaq tersar maqdov gar nae, dawq maqngaeq dov-eu gar nae gaq nga laer siqlar-eu sarkir arbar dovlar jeq mae. Iqnan Miqyaer bae taf-eu khawfni Miqyaer-anr gaq nga laer siqlar-eu sarkir pyeuf mae. Arlawq, heu dawq ngaeqdov taq maqngar tersar maqdov-a. Aerkhawfni daq gaq nga laer aqjeq-anr siqlar-eu sarkir dovlar mae. Yawjeq majeq paer keuv ma, saqlaq arlov bae arlawq, arbax Kalizaq armur deuq damq naeq ngae, saqlaq nawq-anr gaq mirnae laer maqaer baq tiq ghaq, nawq-anr bidzaq mawf mirnae nawq-anr damq naeq ma. Damq naeq-euq khoer-aq tersar maqdov-a. Aerkhawfni gaq nga laer aer-eu tersar dovlar jeq. Khoermirnae, ghawqmyani laejae-awr heu navmaqtser huiqlar mawrlar ni gharduq Miqyaer nawmaf-anr Kalizaq armur bae zmq taef-a arlawq. Naqliq tiq kawq pawv laer byanlar ma, arsaq saq ma arlawq. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuvluf.